Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah innal hamdalillah Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billah min shururi anfusina Min sayyati amalina Man yahdillah falamudillah lah ومن يضله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم الآية وقال حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه بارك وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا قيل وما رياض الجنة قال حلق الذكر wa qala ba'dhum in tadzak in dadzikis salihin tanzilur rahamat para habaib para ulama para kiai para ustad para tokoh masyarakat para pejabat baik dari TNI sipil ataupun Polri dan kepada hadirin muslimin mukminin Para pecinta kekasih-kekasih Allah. Para penggemar tempat-tempat kebaikan kesemuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al Habib Hadi adalah putra daripada Al Habib Abdullah. Putra daripada Al Habib Umar, putra daripada Al Habib Abdullah, putra daripada Al Habib, -habib Shalih Haddar yang nasab beliau bersambung sampai kepada kakek mulia Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan tentunya rantai emas ini terus bersambung kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin, putra Sayyidina Hussein, putra Sayyidina Ali bin Abi Talib, beserta istri beliau Al-Hubabah Fatimah Az-Zahra, al hubabah fatimah az zahra Al-Batul binti rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi sallam. Al-Habib Hadi dilahirkan di kota ini, kota tercinta kita Kota Banyuwangi pada tahun 1325 Hijriah atau 1908 Masehi. Beliau terlahir dari seorang wanita mulia bernama Al-Hubabah Sifa binti Mustafa As-Saggaf. Beliau tumbuh menjadi anak yang terdidik dengan didikan yang istimewa. Muncul dalam diri beliau sifat-sifat mulia, sifat-sifat yang terpuji walaupun pada saat itu beliau usianya masih belia. Di antara salah satu sikap yang menonjol daripada Habib Hadi yang masih belia, beliau memiliki semangat tinggi dalam beribadah. Diceritakan, dikisahkan, tatkala beliau dibawa untuk pergi ke Hadramaut untuk mencari ilmu. Di sebagian daerah di negeri Hadramut itu para hadirin kalau sudah bulan Ramadan salat Talawih didirikan berkali-kali di tempat-tempat yang berbeda mulai isya awal sampai menjelang sahur dan yang dilakukan oleh Habib Hadi bin Abdul Haddad yang masih muda masih belia beliau menghabiskan Semalam suntuk untuk berkeliling dari masjid ke masjid melaksanakan salat tarawih sampai menjelang sahur. Kemudian kebiasaan ini membuat ayahanda beliau Al Habib Abdullah bin Umar memberikan teguran kepada Al Habib Hadi Sembari berkata, wahai anakku, kamu datang ke sini bukan hanya untuk ibadah saja, bukan hanya untuk salat taraweh saja, tapi kamu didatangkan ke sini untuk menuntut ilmu. Sehingga jangan satu malam kamu habiskan untuk salat taraweh. Begitulah perhatian orang tua orang tua beliau kepada beliau menunjukkan pentingnya menuntut ilmu. Karena ibadah tanpa ilmu yang mapan maka membuat kualitas ibadah tersebut kurang baik bahkan bisa merusak ibadah tersebut. Ketika beliau beranjak dewasa ketika itu umur 11 tahun beliau ditinggal oleh ayahandanya Al Habib Abdullah bin Umar Al Haddad. Akan tetapi ini tidak membuat beliau patah semangat untuk menuntut ilmu. Bahkan beliau terus bersemangat mencari ilmu sebanyak-banyaknya dari para guru. Bahkan guru-guru beliau bukan guru-guru biasa. Guru-guru beliau awliya, para wali-wali Allah, orang-orang saleh. Di antaranya beliau memiliki guru yang mulia bahkan guru utama beliau Al Habib Muhammad bin Hadi As-Sagaf Sewon yang tinggal di kota Sewon. Al Habib Muhammad bin Hadi ini adalah murid daripada Al Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al Habshi penyusun kitab Simtud Durar atau yang dikenal dengan Maulid Habsyi. Jadi berarti yang kita baca barusan Maulid Habsyi ini adalah susunan gurunya gurunya Al Habib Hadi Al Haddar. Semoga menjadi okay, dekatnya mata rantai saya panjenengan kepada Habib Ali Habsyi. Di antara kawan Habib Hadi ketika beliau belajar kepada Habib Muhammad bin Hadi Asgaf yaitu Al Habib Abdul Gadir bin Husin Asgaf Pasuruan. Ayahanda daripada guru kami Al Habib Ustaz Taufik bin Abdul Gadir as segaf ketua Rabiutah Alawiyah Pusat. Yang merupakan menantu daripada Al Habib Jaafar bin Syekhan as segaf Yang makamnya begitu juga Habib Jaafar bin Syekhan makamnya jadi satu dengan juga Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan di belakang pengimaman Masjid Jami Al Anwar Kota Pasuruan. Habib Hadi Al Hadar menjadi termasuk murid-murid kesayangan daripada gurunya. Bahkan disebutkan Al Habib Muhammad bin Hadi Assegaf, gurunya Habib Hadi ini, mampu menyediakan tempat khusus untuk Habib Hadi Al Hadar muridnya, sehingga teman-temannya tahu dan tak berani duduk di tempat itu. Al Habib Hadi Al Haddar ketika telah mencapai umur 20 tahun beliau kembali ke Indonesia. beliau dibawa ke Hadramaut para hadirin sekitar umur 9 10 tahun. Kurang lebih sekitar 10 tahun beliau belajar di Hadramaut. Sekitar umur 20 tahun beliau kembali ke Indonesia ke rumah ini. Jadi para hadirin Marabuh ge ini rumah bukan hanya rumahnya Habib Hadi, tapi ini rumah mulai ayahnya. Habib Abdullah bin Umar Haddad di sini. Banyak awliya-awliya datang ke sini. Sehingga semoga keberkahannya kita dapat ini. Dikatakan oleh para ulama lebih afdal mana? Rumahnya wali atau makamnya wali? Sama-sama hebat ke? Sama-sama mulia, cuman lebih mulia mana? maka dijawab rumahnya wali tersebut lebih mulia karena makam itu tempatnya jasad tapi rumahnya tempatnya ruh dan jasadnya yang dia beribadah kepada Allah bahkan di rumah itu dia wusul kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga rahmat Allah mengalir deras kepada tempat-tempat yang pernah digunakan untuk beribadah oleh para walinya Allah Subhanahu wa taala semoga terus keberkahan muncul dari tempat ini untuk kita kesemuanya. Al Habib Hadi Al Haddar ketika sampai di Banyuwangi jadi buat nggih kebanggaan buat kita masyarakat Banyuwangi nggih lari using laros ternyata Banyuwangi punya wali-wali banyak nggih jangan bukan terkenal sama gandrungnya tok Banyuwangi ini semoga gandrung bukan dari Banyuwangi itu tapi Banyuwangi terkenal dengan orang-orang saleh, wali-walinya Allah Subhanahu wa taala dari kalangan habaib dan juga dari kalangan kiai. Alhamdulillah rabbil alamin. Beliau Al Habib Hadil Hadar bekerja untuk mencari rezeki. Diceritakan beliau berjualan sarung, kain batik Beliau mengambil dagangan di antaranya dari Haji Abdul Aziz dan juga dari Habib Muhammad Mugabel Gersik. Beliau diceritakan Habib Hadi memiliki keunikan ketika berdagang. Beliau selalu berkata dengan jujur ketika berjual barang-barang beliau dengan mengatakan harga pokoknya. Jadi saya kulaannya sekian. Terserah sampean mau dikasih laba berapa tapi jujur ge bukan ngapus, bukan bohong jujur sehingga pernah ditanya oleh Kiai Hasan Abdullah Glenmor rahimahullah rahmatal abrar yang sebagian kita beberapa kali menyaksikan ge Kiai Hasan Abdullah hadir di tempat ini kepada hadir halnya beliau Kiai Hasan Abdullah mengatakan Habib kalau panjenengan kerjanya seperti ini jualannya seperti ini apa dak rugi Habib apa kata Habib Hadi? Tak apa-apa saya rugi kiai. Yang penting saya tidak merugikan orang lain. Ini jihad para hadirin. Ini berjuang ini. Melawan hawa nafsu. Yang menarik. Diceritakan juga Habib Hadi. Sempat bekerja di pelabuhan. Untuk menimbang koprah. Beliau diceritakan ketika hari pertama bekerja ke pasar dulu beli batu nisan yang biasa dipasang di makam di kuburan itu. Dengan beberapa kembang yang masih harum sampai di tempat kerjanya, batu nisan tersebut ditaruh di dekat timbangan sembari ditaburi kembang. Ketika ditanya tentang perihal tersebut Habib Hadi menjawab ketika saya menimbang, maka saya akan selalu ingat kepada kematian dengan menaruh batu nisan di bawah timbangan. Sehingga saya akan berusaha menimbang dengan pas. Karena yang saya timbang ini akan dipertanggungjawabkan kelak di hari kiamat. Rahimahullah rahmatal abara Al Habib Al Habib Hadi bin Abdullah Haddar walaupun beliau bekerja tapi juga beliau semangat untuk menghadiri tempat-tempat ibadah majlis-majlis ilmu yang digelar oleh para habaib bahkan sepulau Jawa di antaranya majlis yang sering Habib Hadi datang yaitu majlis Habib Ali bin Abdurrahman Rahman Habsyi Kuitang Jakarta dan juga rahah pengajian suri yang diadakan di rumah Al Habib Abu Bakar bin Muhammad as segaf Gresik yang halnya beberapa minggu yang lalu kami dengar cerita dari keluarga Habib Hadi Al diceritakan kalau sudah pertengahan Rajab nggih itu sama saudaranya beliau Al Habib Muhammad dengan mobil pergi sudah keluar kota para hadirin sampai nanti Ramadan datang keliling hadir majlis-majlis hall di antaranya di kota Pekalongan dan juga di kota Tegal itu di tanggal 14 Syaban dan 15 Syaban setiap tahunnya Habib Hadi Al Haddar mempunyai hubungan baik dengan Habib Ja'far bin Syekhan Asgaf Pasuruan Bahkan diceritakan Al-Habib Ja'far bin Syekhan mempunyai tasbih atau subhah. Namanya subhah cuman Cuma jadi bahasa kita tasbih. Yang subhah, tasbih tersebut diberikan kemudian kepada Habib Hadi bin Abdullah Al Haddar. Bahkan dikatakan sebelum memberikan tasbih kepada Habib Hadi, Habib Ja'far bin Syekhan bilang kepada orang-orang yang ada di hadapan beliau, Siapa yang memegang tasbih ini, dia akan kenyang dengan zikrullah. Artinya diberikan keberkahan semangat berzikir. Sehingga yang hadir pada bersemangat ingin menerima subhah tersebut. Dan ternyata Habib Jaafar tidak memberikan kecuali setelah beberapa waktu yang tidak lama. Habib Hadi datang dan diberikan kepada Habib Hadi bin Abdullah haddad Al Habib Hadi bin Abdullah Haddar diceritakan kami mendengar langsung dari Sayyidil Am Al Habib Abdul Gadir bin Husain bin Muhammad bin Tahil Haddad beliau tinggal di Kota Malang semoga Allah berikan panjang umur sehat dan afiat biasanya beliau hadir tiap tahun cuma beliau kurang fit beliau pernah bilang kepada kami Beliau pernah bilang kepada kami langsung. Habib Abdul Gadir dapat dari Habib Hadi. Beliau nututi Habib Hadi. Kata beliau. Iza fi majalis al-khair. Uhdur. Walau bi bayi thiyabik. Kalau ada majlis-majlis kebaikan. Usahakan hadir. Walaupun harus jual baju. Saking pentingnya. Sehingga sering dinasihatkan kepada kami orang tua orang tua kami majlis majlis hall seperti ini berhadirin ke ada ada aturan normalnya no boh la tatakallaf wala tatakhallaf la tatakallaf tata jangan mokso kalau ada kewajiban Tak bisa ditinggal insyaallah tahun depan tapi juga wala tatakhallaf jangan ngentengken ah apa cuma gitu-gitu saja ya memang seperti ini hall Tak mungkin diisi orkesan hall ini Jangan ngentengkan Ini majlis kebaikan Ini majlis yang insya Allah akan memberikan keberkahan kepada kita dunia sampai akhirat Ini majlis yang diajarkan oleh guru-guru kita Orang tua-orang tua kita yang mempunyai tujuan yang mulia dunia dan akhirat Sehingga mengulangi lagi untuk menyegarkan ingatan kita Habib Hadil Haddar beliau pernah sakit sehingga harus dioperasi dokternya orang Belanda itu ketika mau dioperasi Habib Hadi al-Hadar sebagaimana biasa dibius Habib Hadi ketika mau dibius ditanya apa ini dibius Bapak untuk apa supaya tak sakit karena operasi dulu itu para hadirin cerita ibu kami itu bekas jahitannya di perut Habib Hadi itu hampir setengah Perut itu. Nyobeknya itu. Tak seperti sekarang. Hampir setengah itu. Setengah perut nyobeknya. Ketika ditanya oleh Habib Hadi buat apa bius supaya tak sakit. Kata, Pak Doktor. Kata Habib Hadi, kalau anda ingin mengoperasi saya silakan. Cuma jangan dibius. Sehingga terkejut Doktor. Menyampaikan kepada keluarga. Sehingga keluarga bermusyawarah. Ada keterangan yang mengatakan pada saat itu juga hadir Habib Saleh bin Muhsin Hamid Tanggul. Kemudian Habib Saleh memberikan arahan sudah ikuti ikuti Habib Hadi dan akhirnya dilaksanakan operasi tanpa dibius. Mungkin panjenengan monirul berhati-hati tapi semoga sehat walafiat panjenengan. Tak pakai operasi panjenengan. Akhirnya dilaksanakan operasi tanpa dibius dan setelah operasi doktor terkagum-kagum memberikan kabar kepada keluarga saya tidak pernah operasi seperti ini saya membelah perut pasien seperti saya memotong roti tidak ada gerakan sedikit pun setelah itu sebagaimana biasa dimasukkan ke ruang khusus nggih okay? setelah operasi Habib Hadi tidak mau masuk Habib Hadi tidak mau masuk ditanya kenapa saya tidak mau masuk ke kamar ada gambar itu gambar ge gambar gini ge ya gambar palang tak mau beliau sehingga pas uh, perawatnya menyampaikan kepada dokternya bahawa pasien tak mau masuk ke kamar kerana akan ada gambar tersebut kata dokternya ikuti saja sudah apa yang mau apa yang dia mau ikuti itu bukan orang biasa itu sehingga peraturan-peraturan dokter perai kepada Habib Hadi Al-Haddad Inilah pelajaran yang baik yang buat nasihat kepada kita juga di antaranya kami mendengar dari ibu menceritakan Habib Hadil Haddar beliau Habib Hadi itu para hadirin ke tidurnya kalau malam awal jam 9 sudah istirahat beliau jam 1 bangun dan tak tidur sampai jam setengah pagi jam 8 pagi baru istirahat Sekitar zuhur atau sebelumnya bangun. Seperti itu terus. Menghidupkan malam dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabbi bi barakatihim wa jil husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Muafat min fitani beliau wafat pada tahun pada usia 68 dalam hitungan Hijriah hari Kamis tanggal 4 Muharram 1393 Hijriah atau sekitar 8 Februari 1973 sehingga hal al habib hadi al haddar menjadi tengeran nggih para hadirin nggih hal hal habib hadi al haddar pokoknya nggih setiap ahad pertama bulan muharram tanggal berapapun saja ahad pertama di bulan muharram ahad pertama tanggal 1 muharram gini ku hal ahad pertama di bulan muharram semoga bisa istiqamah Semoga barakah dunia akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.